Was pięknie roztomili. Wyrządzę wam teraz taką pogodkę o dwóch diobłach. Mi ta pogodka coś ich przypomina, co się ostatnimi czasy robiło na świecie, ale osądźcie to sami, co wam to przypomina. Jak macie razi to moi drzystani, to mi dajcie palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał, bydym rod. Dziękuję pięknie. Zeszły się roz w lesie przy fajerze dwa diobły. Jeden młody, a drugi stary. Ten młody się pyta starego: ty posłuchaj, jako ci się podarzyło zakludzić do piekła tak kupa dusz? Stary czert się poszkrobał po rogach, wciągnął dym z falwki, a prawi: rzekłech im cosik, z czego się zaszli boć. Tuż dobre, Enetela, a czego się boli? Wojny, głodu? Stary diobeł się na niego podziwo, a prawi: na ni, poboli się ni mocy. Na to młody się zachruził, a prawi: tuż to co, nie byli ni mocni, nie umrzyli, nie było dla nich doktora? Stary diobeł pogrzebał patykiem we fajerze, a prawi: ale katać tam byli ni mocni. Pomrzyli, ale lekarstwo było. Młody diobeł się zaś zachruził, a prawi: tuż dobre, teraz to już nic nie rozumiem. Stary diobeł widzi, że młody się tropi, tuż się uśmiechnął, a prawi: wiesz co, oni uwierzyli, że jedyno wiec, co muszą uratować, choćby nie wiem co, to je ich żywot. Przestali się ku siebie mieć. Przestali się głoskać, przestali się witać ze sobą. Nie schodzili się przy stole w zagrodzie. Przestali pospołu śpiewać, a byli fur daleko od siebie. Zaczęli się boć jedni drugich. Boli się robić to, co kiejsi robili jeszcze jako ludzie, bo już za życio byli jako martwi. Potem nie skorzy się im pokończyły grejcary, stracili robotę, ale dziś przeca tak chcieli, bo się boli o swój żywot. Z tego przestali chodzić do roboty, ani mieli, ani na chleb. Wierzyli we wszystko, co poczytali w gazetach. Kańsik ciepli swoją swobodę, nie wylazowali z chałup, pozawierali okna a dwierze. Przestali się pospołu nawszczywiać, nie chodzowali do kamratów a przocieli. Cały świat się zmienił w takowny wielkucny harest, w którym żadnego nie zmuszał, co by tam był zawzity. Wszystko, co czytali, brali za prawdę. Eny z tego, co by żyć aspoň o jeden dzień dłuższy. Tuż tak żyli, ale umierali każdy dzień. Tuż z tego tak łatwo, że brał je ich duszę do piekła. Młody diobeł się na niego podziwał, a prawi: a było jaki lekarstwo na tą nimoc? Stary diobeł stanął, podziwał się na ziem, a prawi: ja, byliby żyli, kieby nie czytali tela gazet.